So like, how many do you allow to shift your pipe? Are you mad? Omo, how many guys you don date for your life? Before I met you, how many guys I don date? If I check and balance am, previous guys na 21, na you go make am 22. Hey! You make am dey round. Hold on. Yeah, you have dated 21 guys. You making it 22. Oh, that figure. Yes. Is that you? Yes. 22 guys. Yes. No be juju be that. Okay, hold on. Yeah, everybody have past. Abi, I get my past, you get your past. So like now, I know that you cannot sleep with all of them. So like, how many do you allow to shift your pipe? Are you mad? Which kind question be that one, Dejando? Why won't I sleep with all of them? See, let me tell you. Continue. Once you ask me out and I like you, ha, you don finish now. Wetin make us dey inside relationship? Okay. No be to dey yansh ourselves na. Na so na. Oh, so like once you just say that you go just Yes na. Oh, I don even forget. Even the first day wey I ask you out, na him me and you we. Yeah. Even that day, I remember I say that three, I say I get power to enjoy na. Give it to me. Na so, na so, na so, na so. Yeah, I say, you know what? Na Okay. so. But hold on, let me ask you one thing. You know, guys, the question I'm asking you, I'm just trying to know you better. Oh, You understand? Yeah. So, like now, and these people that you are talking about now, have you like miss your period, like say you get belle for any one of them before? God forbid. Ah, why I go miss my period? Where my period run go? For what? No, I've never o. You never get belle for them before? Never, never. Ha. Okay, that All my years that I've been with them, never. Okay, that means they are using protection. Protection. They are Dejando, covered. Wetin you dey talk now? I go dey chop bread with nylon? E no go go well na. I wan take sweet, I wan take enjoy am. No na. Okay. Dey do am like that. Yeah, raw. Are you playing? I go dey, ha. I no get I be na. I don forget. I'm trying to know you, know. So, I no get I be. So like this now. If you had to now look at it very well, you dey use pills, abi? This man. Hey. And na because if you tell me say you no get belle for any one of them, how you tell me you are, hold on, you are I'm not using anything. All the 22, you sure, all the 21 guys aside you that have been with my life, I don use CD, I don use pills, we do it normal. Because na that one dey sweet pass. Okay, na You understand? Normal, yes. And I have never be pregnant. In short, I never for one day miss period. Even ordinary miscarriage sef, I never get. Hey! Talk more of belle. Okay, No, so na. Do you know that this is how I are doing now? I'm being educated. I'm getting education. Yes, sir. Never so, ready for belle. I wan come ask you one question. So like now, me and you now, if you make we look am well well, we go use how many years wey we don dey date? If I check and balance am, be like say na tomorrow or next, abi next month, na e go make am 2 years. Wey we don dey together. Yes. And we dey knack steadily. Yes. So no be even 2 years. You don make mistake. Na 2 years, 4 months, 4 hours, 4 minutes, and 4 seconds. Na true you talk. I no add all those one. Na true you talk. So that's the complete package. So you know say, never for once come meet me tell me say you miss your period. Why I go miss period na? Where the period dey run dey go? Where I wan find? For what na? No now, time never reach. When the time reach, I go miss am. But for now, time never reach. Sure say you get period. You dey do period. Blood plenty for my body. No worry, I dey see na. Just dey play. I dey see. So you no dey miss period. I've never for, in short, since when my mama born me, I have never for one day miss period. Jesus! Na me na, na my way na. I know wetin I dey do na. For my innermost And you no dey use. I no use anything. And you no miss period. I've never. You say what? See, I believe say I dey control am inside my body, my organs. I dey know how my inside my organs dey be. Okay, na you dey control when you wan get belle. I know. And when you don't want to get belle. I have never. Apostle, we hear of this. You have never. Why I go get belle by this kind time? No na. No be even now. Say country don hard na. Person go come born. Ah, no, no. Mo ti rajà. Ah, but Dezano, wait o. This one wey dey ask me all these kind questions. They have left you behind. 70 years old man o. Wetin dey your mind? You say what? Wetin you dey think wey make you dey ask me all this kind question? You be mumu. Oh, you mean that what is on my mind? I'm asking you this question. Eh, but wait, wait, wait. Abi na the wig wey you buy for me na im make me dey ask me all this question? I no understand. Oya, hold on. This question wey I dey ask you now, as I dey ask you like this now, wetin dey your mind? Ah! Wait, wait. Wetin dey her mind? There is God o.